Hey, muy buena, estamos aquí en un nuevo video. Perdón, a ver, permítanme, dejen ver si estoy grabando. Hace un momento estaba grabando una partida y pueden creerlo, no grabé nada. Oh, miren, este no lo tenía. Estaba grabando, les decía, estaba grabando una partida, compré el tractor. Créanme, yo pensé que sí lo estaba grabando, no lo puedo creer, lo que siempre me pasa. Perdón si a la mitad de los videos del video o de los videos, no sé, están viendo que estoy bajando la pan, o sea, estoy viendo si, ¿cómo lo explico? Bueno, perdón si están viendo que a cada rato bajo la pestaña de arriba para ver si estoy grabando créanme, es bastante estresante que uno esté hablando como menso, por no decir otra palabra, y al final de cuentas no se haya grabado nada que estabas diciendo ni el juego que estabas grabando. Y si llega. Y pues bueno, en el anterior video que no se grabó les decía que gracias por su apoyo, que ojalá me den en este video. Y si quieren más de este juego, denle like, comenten y suscríbanse si eres nuevo. Y por favor compartan mi video. Compartan. No puedo comprar turbo. Compartan mi video para que sigamos creciendo, porque en el video anterior, créanme, no tuve tanto apoyo como yo creía. Perdón por ese carro que no sé si se ha oído, si me oyen así como aburrido, no sé, es porque me enojé de que no se grabó la partida anterior. Y a ver, permítanme, perdone de verdad si los espere, creo que sí está grabando, perdone. Tal vez ponga una imagen ahí para que no se vea, pero bueno, avanzaremos así, tan. Y bueno, por favor, se los pido, compartan mi video, ya sé que ya se los dije, pero por favor quiero ver todo su apoyo que antes me daban. Sé que a lo mejor muchos se suscribieron por no por dejar de subir gameplays mucho tiempo, subía otro contenido, no me lo robaba, pero o sea, bueno, en teoría, bueno, no, porque no lo descargaba de YouTube, así que no estaba haciendo copyright o no sé cómo se diga. Ojalá por favor me den su apoyo y sigamos adelante para que crezcamos de nuevo. Y si llegó. Y por favor denle like, compartan y comenten qué otro juego quieren que suba. Y antes no había subido videos porque no me alcanzaba la memoria, luego no tenía tiempo. Y ahorita tendrán video cada semana, depende del apoyo que veas. Si veo que tienen mucho apoyo en este video, subiré otro en esta misma semana. Si no, hasta la próxima semana nos veríamos. Y chalala, hasta aquí llegué en esto. Vamos, dejen ver si estoy grabando, de verdad se perdónenme si a cada rato están viendo que de esto estoy grabando. De verdad me estresa mucho que esté hablando como Bill y bien menso y no se haya grabado nada. Y bueno, a ver, perdón si aquí se oye algo feo, perdón, a ver, tal vez hayan oído mi voz más lejos, ahorita más cerca, no sé, pero por favor espero que se esté oyendo bien y se esté grabando. Estaremos jugando esta partida aquí en el otro mapa y ahí lo dejaremos, brothers, para los que sepan que no es para los que no sepan que es brother, es hermano. Pero bueno, a ver, avancemos. A ver, sí, yo pensé que iban,
les había grabado el video anterior. Fue muy emocionante, compré el tractor. Y pues bueno, a ver, avancemos. Sí, avancemos. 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 Creo, no me crean. Hice nuevo récord. Sí, se puede, sí, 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 sí. No, aquí ya. Aquí ya. No, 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 no. Perdón por ese carro si se ya. No, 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 no. Pues no, yo no hablo inglés. Este es. No. Esta es la última partida. Que no quiero. Tranquilo, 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 tranquilo. Avancemos, avancemos, avancemos. Sí, sí. Y por favor, se los repito, compartan mi video. Denle like. Y si quieres un saludo en el próximo video, solo dale like, comparte y comenta. ¿Quieres un saludo de tu brother, Mr. Ray? Sí. Mi tractor es todo terreno. Vamos, gente. Y sí, porque para atrás si no regreso y bueno, olviden lo que estoy diciendo. Pero bueno, vamos para adelante. No. Aquí hace rato me estaba quedando atorado. No, sí se puede. Sí se puede. Ah, sí se puede, sí se puede, sí se puede. Sí, sí. Sí, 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 sí. Aquí hace rato fue donde me quedé igual. Agarramos velocidad. Pom. Y bueno, aquí lo dejaremos. Y bueno, gracias por el apoyo que me den. Perdón, fue mi perro el que ladró. Bueno, nos vemos en la próxima. Gracias. Y depende si veo mucho apoyo en este video, estaré subiendo otro tal vez en esta semana. Si no, hasta la próxima. Bueno, hasta la próxima, amigos. Oh, no. Perdón. A ver, adiós.